czy zmiana, która nam chodzi po głowie, no to faktycznie jest pilna, bo zmiana dla samej zmiany też większego sensu nie ma. To są właśnie takie osoby, którym zależy na tej zmianie. Coś działa jak działa i tego zmieniać nie chcemy. Że zmiana to nie jest tylko jakaś, nie wiem, wielka reorganizacja struktur firmy. Wszystkie przeszkody, które stoją na drodze do dojścia do tego etapu, po prostu trzeba wyeliminować. To jest najgorsza możliwa rzecz zmiany i to powoduje, że mamy takie uczucie, że brodzimy w tym bagnie, w tym błocie, a się nic nie dzieje, nie idziemy do przodu. Cześć, witamy w Nerd Management. Tutaj Krzysztof Rakowski I Paweł Rykowski. Dzisiaj wrócimy do tematu, o którym rozmawialiśmy u Mariusza Gila w jego podcaście. No to jest ciekawy temat i potem mieliśmy już kilka rozmów z Wami na temat jego użyteczności. Mianowicie porozmawiamy sobie o zmianie. No zmiana to jest jedyna rzecz, która jest pewna w naszych organizacjach, zwłaszcza teraz. Porozmawiamy o tym, czym w ogóle jest zmiana, dlaczego trzeba myśleć w kategoriach właśnie zmiany jako procesu, no i w jaki sposób to przejść przez tę zmianę, w jaki sposób sobie z tym poradzić. I może zaczniemy od bajki, Paweł. Opowiesz nam bajkę? Tak, z przyjemnością opowiem Wam bajkę. W ogóle to jest ciekawa historia, ponieważ jest taki pan, który się nazywa John Kotter. I John Kotter stworzył właśnie takie 8 kroków do zmiany. Napisał też 2 bardzo fajne książki, które podlinkujemy oczywiście w notatkach do tego odcinka. I teraz jedna z tych książek to jest książka odnośnie przeprowadzania zmiany w organizacjach. I teraz to opisał w formie bajki dla dzieci. I można było sobie pomyśleć, no co za wariat, pisze książkę dla organizacji, dla przeprowadzenia transformacji w organizacjach w tamtym czasie, ponieważ już to trochę lat ma, no to były często zmiany w fabrykach, na liniach produkcyjnych, więc gruby temat, a gościu pisze bajkę o pingwinach. I teraz co się okazało? Sposób przekazania historii, frameworku w takiej formie historii bajki tak naprawdę jest często dużo lepszy, ponieważ no my jako ludzie jesteśmy zwierzętami, które lubią historię. Lubimy opowiadać historię, lubimy słuchać historii. I John Kotter napisał bajkę o pingwinach. No, ale to nie jest nic nadzwyczajnego w naszej branży. Przecież mamy świetne książki Cel, pierwsza część, druga, potem jeszcze kilka innych, Eliahu Goldrata o Theory of Constraints, teorii ograniczeń. Zresztą mieliśmy na ten temat świetny wywiad z Konradem Otrębskim, odcinek 97, damy Wam linka. Mamy też książkę Projekt Phoenix chociażby, to też są historie, więc to nie jest nic takiego nietypowego w naszej branży i jeżeli macie okazję, to warto się zapoznać. O, jeszcze myślenie pytaniami, prawda? Pierwsza połowa książki to jest historia. To są wszystko bardzo dobre książki, które oczywiście polecamy. Dobra, Paweł, to opowiedz nam tę historię o pingwinach. Tak naprawdę bajka, bo to historie historiami, ale tutaj mamy po prostu do czynienia z bajką, gdzie mamy bohaterów, mamy pingwiny, które żyją sobie na wyspie, która zaczyna się roztapiać, czyli zaczyna tam się dziać jakaś zmiana. I teraz jest pingwin jeden, który widzi potrzebę tej zmiany, ale reszta wcale nie jest chętna do tego, żeby w ogóle się zaangażować. Mówią, że przecież nie, ta nasza góra lodowa zawsze tutaj stała i będzie stała dalej, nic nie potrzebujemy zmieniać. I to myślę, że często też mamy w organizacjach, swoich procesach, że no coś działa jak działa i tego zmieniać nie chcemy, nie potrzeba, albo spotykamy się z oporem. O oporze w organizacji mieliśmy odcinek 91, na którego również odsyłamy. No i teraz jak to zrobić, co tam się dzieje? Dobra, Paweł, poczekaj, wytłumaczmy w ogóle, co to jest zmiana. Ważne, żeby do tego podchodzić w ten sposób, że zmiana to nie jest tylko jakaś, nie wiem, wielka reorganizacja struktur firmy albo w ogóle zmiana kierunku. Wszystko, co jest trochę inne, to jest zmiana. Czyli, nie wiem, wdrożenie nowej aplikacji HR-owej to jest zmiana. Zmiana sposobu, w jaki sposób będziemy się spotykać, no to też jest zmiana właśnie. Zupełnie nowe albo trochę nowe podejście do zarządzania projektami, to są wszystko zmiany. I do tego trzeba podchodzić ze świadomością, że to jest zmiana i stosując jakąś metodę, chociażby taki framework,
Wiadomo, że do mniejszych zmian mniej sił będziemy i środków kierować w to, żeby tę zmianą zarządzić. Natomiast tak czy inaczej trzeba pamiętać, że zmiany są wokół nas i prawdopodobnie codziennie albo w każdym tygodniu wdrażamy jakąś zmianę w naszych zespołach. No właśnie, i teraz wracając do naszych pingwinów i 8 kroków zmiany Kotera, czyli przejdźmy sobie przez te kroki po kolei i będę wam dopowiadał historię, co tam się tych pingwinów działo. Pierwszym krokiem jest tworzenie takiej potrzeby pilności zmiany. Ta zmiana musi być pilna, czyli jak ty, Krzychu, mówiłeś, zmiana nawet mała, no musi być istotna, żeby chciało się komuś w ogóle to zrobić, żeby była taka potrzeba. W przypadku pingwinów potrzeba była pilna, ponieważ ta góra lodowa, na której one żyły, ona się roztapiała, więc tak naprawdę czy chciały, czy nie chciały, no to musiały coś zrobić, bo po prostu za jakiś czas ta góra się roztopi i nie będą miały miejsca do życia. I w organizacjach często możemy się patrzeć na przykład na to, czy na przykład nasze projekty zarabiają hajs, czy się zwracają, czy są używane, czy zmiana, która nam chodzi po głowie, no to faktycznie jest pilna, bo zmiana dla samej zmiany też większego sensu nie ma. To chyba to się od tego zaczyna, że zmiana dla samej zmiany nie ma sensu. No, to musi być coś, co jest w jakiś sposób ważne i pilne i no, musimy zrobić teraz, a nie za 3 lata. I gdy już my sobie coś takiego sformułujemy, to musimy zbudować taką koalicję osób, z którymi będziemy nad tym współpracować. Po polsku to jest powołaj zespół przewodzący zmianie. Po angielsku bardziej mi się podoba oryginał, czyli Guiding Coalition. To są właśnie takie osoby, którym zależy na tej zmianie. To nie muszą być, nie wiem, jacyś top menedżerowie. To muszą być osoby, które rozumieją tę zmianę, wiedzą, dlaczego ona musi się wydarzyć. No i te, które będą wspierać, czyli wdrożenie nowego oprogramowania, to są osoby, które rozumieją to oprogramowanie i będą innych uczyć. Osoby, które są sponsorami tego projektu, którym zależy na tej zmianie ze względów strategicznych, to muszą być po prostu te osoby, którym na tej zmianie zależy tak najbardziej, tworzą taki rdzeń. Dokładnie tak. Na przykładzie pingwinów to było tak, że mały pingwin, który widział tą potrzebę, znalazł koleżankę, która miała też jakąś wiedzę, znalazł inne pingwiny, które się tematem zainteresowały, ale jednocześnie nie przejmował się tym, że inni byli przeciwni. Był ten taki pingwin, który miał na imię nie, no i ten pingwin to był taki pingwin maruda, który wszystkiemu zaprzeczał, więc powołując zespół, no to nie brali jego zdania pod uwagę. Kolejnym, czyli już trzecim etapem zmiany jest sformułowanie wizji i strategii tej zmiany, czyli no musimy wiedzieć, co my tak naprawdę chcemy, gdzie my chcemy dojść, gdzie ta zmiana ma nas zaprowadzić, co ma się wydarzyć, kiedy zmienimy ten stan. I tam pingwiny miały ten problem, no, że ich dom, ich góra lodowa się topiła, więc musieli zrobić coś, żeby albo zatrzymać ten proces, co okazało się niemożliwe, albo znaleźć sposób na to, żeby znaleźć może inny dom, inny sposób. Musieli budować właśnie jakieś strategie, plany na to, w jaki sposób taką zmianę zrealizować. I co tu jest ważne, to żeby nie tylko komunikować, w jaki sposób to zrealizujemy, czyli nie tylko rozwiązania, no ale właśnie, żeby sprzedać tę wizję, czyli żeby pokazać, jak będzie wyglądała przyszłość po tej zmianie. Dlaczego ta przyszłość będzie lepsza od tego, co mamy teraz. Trzeba również zauważyć i przyznać problemy, błędy, które teraz popełniamy, ale jednocześnie mieć świadomość, że pomiędzy tym, gdzie jesteśmy teraz, a tą idealną przyszłością, którą sobie wyobrażamy, jest długa droga, którą musimy oczywiście przejść. Następny krok to już właśnie jest ten moment, kiedy komunikujemy tę wizję i zbieramy entuzjastów tej wizji. Zbieramy takie osoby, które po prostu się przekonają do tego, co widzimy, uznają, że ta zmiana jest ważna i oni po prostu muszą chcieć wziąć udział w tej zmianie. To muszą być osoby, które będą przekonane. I oczywiście to robimy w różny sposób. Jeżeli dobrze zakomunikujemy tę zmianę, dobrze zakomunikujemy tę wizję, to wyjdą z ukrycia te osoby, które też widziały dokładnie te same problemy, co my, tylko nie widzieli, w jaki sposób zadziałać, czy co zrobić. Więc to powinno się wydarzyć. Mamy przykład taki z naszej firmy. Przez długi czas widzieliśmy pewne błędy, pewne problemy, które występują, no ale jakoś tak nikt nie był w stanie czegokolwiek z tym zrobić. Nasz przyszedł jeden nowy menedżer wysokiego szczebla, który po prostu zaczął głośno mówić o tych błędach, które widzimy, o tych problemach, które widzimy. Zaczął przedstawiać wizję tego, w jaki sposób wyglądałaby przyszłość, jeżeli byśmy się pozbyli tych problemów.
zaczął to formułować, opowiadać o tym i nagle z krzaków powychodzili ludzie, którzy też dokładnie to samo widzieli, tylko po prostu potrzebowali zebrać się w grupę, ktoś musiał to wyrazić. Więc to jest taki ważny moment. Jeżeli dobrze to przedstawicie, to powinniście odnieść w tym sukces. Nawet to niekoniecznie muszą być pochowani ludzie po krzakach, bo to mogą być ludzie nawet nieświadomi potrzeby, ale kiedy właśnie ta wizja będzie zakomunikowana, zakomunikujecie tą wizję, gdzie wy chcecie dojść, to mogą stwierdzić, wow, my też tam chcemy być i my też chcemy to zrobić. Tak u pingwinów było, że kiedy przedstawili plan zmiany swojego trybu życia, część pingwinów się obraziła, część pingwinów stwierdziła, że to nie ma sensu, a część pingwinów stwierdziła, no tak, słuchajcie, jedźmy, pomożemy, chcemy pomóc. I to jest bardzo istotne, żeby tych ludzi zebrać. Kolejnym krokiem do zmiany jest usuwanie blokad, usuwanie przeszkód i zmobilizowanie do działania. I teraz te przeszkody będą różne, no bo jak wiemy, mamy różne ograniczenia, mamy różne problemy, a to się czegoś nie da zrobić, albo się wydaje, że się nie da czegoś zrobić, ponieważ robimy coś od zawsze w taki sam sposób, a teraz musimy zrobić coś inaczej, więc trzeba się koło tego dużo nabiegać, nachodzić, znaleźć ludzi, którzy są odpowiedzialni, odsunąć tych ludzi, którzy będą przeszkadzać w danej zmianie, może usunąć jakieś procesy, może usunąć jakieś aplikacje, czy wszystkie przeszkody, które stoją na drodze do dojścia do tego etapu, po prostu trzeba wyeliminować. Eliminacja tych barier, tych problemów, które pojawiają się na drodze, powoduje, że możecie zacząć osiągać takie małe sukcesy. Po angielsku to się nazywa short term wins, po polsku można to nazwać szybkimi rezultatami czy szybkimi sukcesami. Chodzi o to, żebyśmy zobaczyli, że to działa, że coś się dzieje, że idziemy w dobrym kierunku i jak gdy wprowadzałem jakąś zmianę, czy gdzieś tam właśnie coś mieszałem w jakimś obszarze, to zawsze widziałem, że najwięcej właśnie energii i motywacji ludziom dodaje to, że się dzieje, jakieś małe sukcesy, coś szybko załatwiliśmy, coś szybko zmieniliśmy i to zaczęło w dobry sposób działać. I to powoduje, że to dodaje ludziom energii, bo w tym przypadku nie przesadzę, jak użyję zwrotu Pawła, nie ma nic gorszego w zmianie, jeżeli mówimy, ok, dobra, teraz będziemy coś zmieniać i potem, właściwie nic się nie dzieje przez długi czas. Coś tam, nie wiem, jakieś statusy mamy, wypełniamy Excele albo jakieś spotkania, ale w sumie to się nic nie wydarzyło od, nie wiem, zeszłego roku. To jest najgorsza możliwa rzecz zmiany i to powoduje, że mamy takie uczucie, że brodzimy w tym bagnie, w tym błocie, a się nic nie dzieje, nie idziemy do przodu. To jest zdecydowanie prawda i też dobrym trikiem może być taka wizualizacja tych zmian, więc kiedy te zmiany wiecie, że one będą po prostu dłuższe i będą się ciągnąć i będą wymagały jakiegoś czasu, to nawet takim małym zwycięstwem, małym sukcesem też może być nawet pokazanie takiego graficznego diagramu, takiego flow, że dobra, mamy x kroków do zrobienia, jesteśmy już w drugim albo w trzecim, żeby było widać, że po prostu już nie stoimy w miejscu. I nawet taka mała rzecz właśnie jak wizualizacja tej zmiany może pomóc. Może to być jakiś wykres, który pokazuje, dobra, jesteśmy tu, a chcemy być tu, żebyśmy chociaż zobaczyli tą drogę, że już na niej jesteśmy, już na niej idziemy i kiedy już ta zmiana się dzieje, kolejnym krokiem jest kontynuowanie jej i utrzymywanie tempa zmian. Jeżeli jesteśmy już w kroku A, powiedzieliśmy A, musimy powiedzieć B. I później C, D, E i tak do samego końca, aż tą zmianę przeprowadzimy. Ważne jest to, żeby też ludziom pokazywać. Zrobiliśmy to, jesteśmy tutaj, przed nami jeszcze tyle i tyle elementów i dobrze, żeby to się nie rozciągnęło w czasie, bo tak właśnie, Krzychu, jak powiedziałeś, że często jest tak, że coś zmieniamy i później się to rozciąga i de facto nic się nie dzieje. Musi się coś dziać, musi być nadany kierunek i w przypadku pingwinów było tak, że po prostu w pewnym momencie zebrały się wręcz wszystkie i razem wspólnie zaczęły działać, aby ocalić swoje życie. Więc wykonywały kolejne kroki, krok po kroku, zmiana za zmianą i się okazało, że można, że to idzie. Co ciekawe, na tym etapie ci maruderzy, którzy tam się pojawiali, oni praktycznie już znikali z pola widzenia i już nie przeszkadzali, ponieważ kiedy już wdrażamy tą zmianę i robimy następny krok, następny, to ci, którzy po prostu chcieli, tę zmianę zablokować, to albo do niej dołączyli, albo po prostu naturalnie odeszli. No i chyba najważniejszy punkt, ostatni tego frameworka zaproponowanego przez Johna Kottera,
to jest, i znowu po angielsku to się fajnie nazywa Institute Change, czyli zinstytucjonalizuj zmianę, a to jest utrwalanie rezultatów zmiany i osadzenie ich w kulturze organizacji. To znaczy, że zasadniczo przeważnie wracamy do nawyków, które mamy. Jeżeli coś zrobimy raz czy drugi, ale łatwiej nam to było robić po staremu, no to będziemy to robili po staremu. Więc chodzi o to, żeby normą w naszej organizacji były te nowe sposoby działania. Żeby, no to oczywiście zależy, co to była za zmiana, ale żeby, nie wiem, żeby korzystać tylko z nowych systemów, korzystać tylko z nowych frameworków dotyczących, nie wiem, ustalania celów, czy nowych sposobów chociażby deploymentu na produkcję, nowych sposobów komunikacji. No chodzi o to, żeby działać zgodnie z tym, co ustaliliśmy w tej zmianie i nie wracać do tych starych metod, czy to poprzez właśnie wyłączenie starych systemów, czy poprzez zablokowanie możliwości komitowania kodu, który nie przeszedł jakichś testów, czy różne różniste sposoby. Żeby ten nowy sposób działania był po prostu jedynym sposobem działania. No i teraz uwaga, bo to jest punkt, który jest często przez nas po prostu zaniedbywany i olewany. Zobaczcie, to jest 8. punkt. Napracowaliśmy się, zrobiliśmy 7 wielkich kroków zmiany, stworzyliśmy potrzebę, zebraliśmy zespół, zbudowaliśmy wizję, żeśmy ją zakomunikowali, żeśmy pousuwali przeszkody, zaczęliśmy wdrażać tą wizję, pokazując szybkie sukcesy. No, kontynuujemy, utrzymywaliśmy tempo, doszliśmy do końca tej zmiany i bach, zadowoleni, często kończymy projekt i co robimy najczęściej? Łapiemy się za następny. I okazuje się, że cała ta robota w tym momencie idzie w piach. Jeżeli na przykład korzystacie z systemu Office 365 czy z dowolnego systemu w organizacji, to zastanówcie się, z ilu opcji tak naprawdę korzystacie. Ile tam jest aplikacji, których nie używacie. Może nigdy nawet nie widzieliście ich na oczy. I to jest świetny przykład. Gdzieś słyszałem o jakichś danych, że wdrożenie na przykład takich pakietów Office'a w korporacjach to jest używane średnio w 5%, a 95% potencjału, który leży nigdzie po prostu nieruszony, leży nieruszony, a wy za niego płacicie. Dlatego ten punkt jest turbo ważny, żeby każdy z was miał świadomość, że nie chodzi tylko o to, żeby dowieść tą zmianę do końca, ale żeby ta właśnie zmiana, tak jak Krzychu powiedział, stała się właśnie nową normą, żeby stała się nawykami. To jest punkt, do którego trzeba wracać i trzeba go pilnować i zadbać o to, żeby on się zadział, bo jeżeli on się nie zadzieje, no to niestety, wracamy do początku i cała ta właściwie robota praktycznie poszła w piach, a nawet będzie gorzej, ponieważ kiedy zawalicie taką zmianę, nie przypilnujecie tego ostatniego punktu, nie stworzycie nowych nawyków, które sprawią, że ta zmiana będzie waszą nową normą, to tak naprawdę, kiedy przyjdziecie z drugą, trzecią propozycją, no to co wam ludzie powiedzą? Sorry, to już się nie dało, tyle razy próbowaliśmy, tego się nie da. Albo już przecież tu była ta zmiana i co? Zmieniliśmy, mamy tutaj, nie wiem, nowe systemy, nikt ich nie używa. No to po co ta cała zmiana była? No i to jest dobre chyba podsumowanie tego odcinka, czyli zmiana zmianą, trzeba wiedzieć, jak ją przeprowadzić, ale chyba potem najtrudniejsze jest to, żeby ją utrzymać. Na stronie odcinka, do której dajemy tutaj wam linka, zobaczycie linki do tych książek, o których Paweł mówił, czyli książek Johna Kottera, który jest takim guru zmiany. Jeszcze jedna książka, którą ja polecam, to jest On Change Management, Harvard Business Reviews. No to jest taka klasyka, powiedzmy, trochę może takie boomerska, jak to ostatnio mówiliśmy, ale tam tak klasycznie do tego podchodzi. Natomiast jedna książka, którą teraz czytam, ma też zresztą drugą część, to jest Fearless Change, Patterns for Introducing New Ideas. I tutaj to właśnie te patterns to są ważne, czyli jest dużo różnych takich wzorców, które możecie zastosować. Jeszcze jej nie przeczytałem, więc jak skończę, to jeżeli byście chcieli podyskutować na jej temat, zapraszam do kontaktu. Ona też ma drugą część. No i wygląda na to, że to są fajne właśnie takie szablony, z których można skorzystać. To tyle na dzisiaj. Jak chcecie być na bieżąco, to zapiszcie się do newslettera na stronie nerd.management/newsletter. Będziemy wam wysyłać informacje o nowych odcinkach, których jeszcze kilka się pojawi przed wakacjami i to będą bardzo, myślę, wartościowe odcinki, zwłaszcza dla tych z was, którzy są na początku kariery, także śledźcie koniecznie Nerd Management. I cóż, tyle na dzisiaj. Widzimy się za 2 tygodnie, we wtorek o 8:00. Cześć. Trzymajcie się. Cześć!